Colloquium decimum quartum, personae, comes, olivarius, comes. Quid actum est in auditorio hora tertia? Olivarius. Tractatae sunt orationis partes ex praelection, comes, nihil namplius? Olivarius. Dixissem, nisi me interpellases, comes. Ah, erraui, perge? Olivarius. Postea dictavit praeceptor argumentum gallicum, hodie vertendum, comes. Quando reddendum? Olivarius. Cras, meridie. Comes. Iam ne vertisti? Olivarius. Utcunque? Comes. Dicta mihi quaeso vernaculum? Olivarius. Excipe, festina, nam habeo scribra liquid.